Хайҷыларның чоннар аразындағы пастағы Хай мӧрей маринда Хыдаттың, Моол чирінің, Тағлығ Алтайның, Тываның, Башкортостанның, Пӱрет паза Калмык чирінің, Саханың, Хакасияның устары аралазарлар. Тағлығ Алтайның Тыва марығға ікілер хайҷы сығарар ползалар, Хакас чирі пір саңай ӱс кізі турғызарға пӧкче. Тӧлі дее хайлап, я, алты пахча, анаң харлығы хайлап, идӧк сығыртып, идӧк паза аның полар хай пилтірі, хайда аймах пасха хайларны піріктірче пір сарында, я. Ол наа ниме. Тӧрт пол парча, пизінҷізінде олар аралазарлар алыптығ нымахта. Пу марығның тӧстегҷізі республиканың чон артизі Вячеслав Кученов. Хай искусствозын тилідер сағысты хаҷанох ал чӧрген полған. Аның кӧңніне хакастар пай культураларының тузаланминчатханы пірдее кірбинче. Чонны чайхап, ол алыптығ нымахтарны паза оларны ызар оңдайларны тирең ӱгреніп алған. Семён Кадышев тузындағы чіли сценадаң нымахтар ызып пастаан. Пу сидік тоғыста нымахтар ла чоохтиры нимес, килістіре хай тап алары полча. Хайзына саннығ ла устар сыдаан полчалар. Ӧбекелерібістің чозағы хоостыра ағаа кічідең ала ӱгренчелер. Паза прай чуртастарын пос хайын тилідеріне салчалар. 16-да пістің 11 сағатта пасталызар мӧрей, я, анаң кӱн тооза полар, и иирде полар Хэллоуин, Хэллоуин нимес, азығ полар, я, анаң азығның соонаң иирде піс пастабызарбыс алыптығ нымахтың кибірін. Ол халғанҷы полар пістің хайҷыларның кӧзітчең оңдайы. Анаң соонаң 17-де полар Хэллоуин. Улуғ киректі пастап, Вячеслав Николаевич пӱӱн иртен Ағбанның кем пірікчеткен орнында аалҷыларнаң хада тайығ иткен. Аның соонда филармонияның залында олар хабарҷыларнаң тоғасханнар. Хайзында идӧк культура министрінің тоғызын толдырчатхан Лариса Киштеева, министр полған Вячеслав Енкижеков, саблығ артист Артур Марлужоков араласханнар. Оларға Хыдаттаң, Калмыкиядаң паза Башкириядаң килген пис аалҷы хозылған. Хай мӧрей марығда прай 13 араласчы кӧзенезері кӧрілче.